哇，里面有个水。好吃吗？你吃吧。哦，这个。Hai, jadi kita hari ini hari kedua. Sekarang kita mau ke Jogja. Itu sebelum mandi, 1 hari belum mandi. Jadi mukanya semuanya kayak batang. Yukun, ini 怎么样 ？Good， 热，热，热。海星，ini 怎么样？热，很热。好。你录我录你。海信，过来。Halo。这个好吗？过来，过来，过来。Jadi kita sekarang udah nyampe di Jogja, wow keren. Yukun. Dari Jogja, sekarang kita mau main 1 harian, tapi kita kembali lagi ke Jakarta. Jadi kita pakai lupa apa? 不是1天，2天。买车，哇！5、6万这个。Halo。Sekarang kita udah nyampe di Jogja, terus kita sewa mobil untuk keliling dari Jogja. 哎，外国人，你们2个，你们觉得日的怎么样了？热啊，还没，我很饿。你饿？不是，你第一次看到了这个城市，你觉得怎么样？我觉得第一印象。Sekarang kita mau ke hotel dulu, terus kita mau istirahat 2 jam. Habis itu nanti kita jam 4 keluar lagi, kita mau ke Prambanan. Habis kita mau jalan. Oke, bye bye. So bye bye. Hai, jadi sekarang kita udah di Prambanan. Tadi kita udah istirahat di hotel. Jam 4 kita keluar, sekarang kita mau ke Prambanan.
好吃吗？海鲜？好吃。宇坤？ good，非常好吃。